Ei sual yián fusár goillé mottor añáttun yiánor ful fursaf juab no táke. Añí yiánoré talloi ar bec buzáito no sai. Yiánoré añí eto thiañ di beci yó. Añára mehsús gorí, kintu añára buzái no fari. Sai faribo. Assalamu alaikum. Aziya bari mikká gorí ekkán hotá hoiyum. Bout zone añáre Facebook ot otóba ede offline or maze bout zone fusár goré de añí art club ot maze join ói farim né, añí art cíki farim né, bout zone fusár goré. Te fusár goitte goitte ek time or maze aiyóre hotá hoite hoite añáttu hoó de art in besa za né. Besile hotiya besa za, in hoçé bese de, keén gore de. Te ei sual yián fusár goillé mottor añáttun yiánor ful fursaf juab no táke. Fursaf juab no táke bolke añáttun juab yián dito mone no hoó, bazi time ot. Te beci zoruri mone gorí de taré buzái tuzái di, ar bout kiyóre óile hotá haçiyóre oinno mikká loi zaigói. Añí yiánoré talloi ar bec buzáito no sai. Te no sai kiyólla hoilé, art hoó de jinis yián honó uggwá duniyait maze honó artist e art, añí yián art gorí de, art yiánoré añí eto thiañ di besiyum, ar art yián eto thiañ besa zaibo hoiyóre honikka mane thiañr uzu sai art no goré. Tóile art gorí de kiyólla? Artist ókkole art gorí de kiyólla? Tarár art besa za de kiyólla? Endilla kissú hotá asé. Añí cúndor gorí ar ki gorí asan gorí buzáito sailé, art hoótte zorurot de. Añára ze honó ekkán jinisore zettí niki añára mehsús gorí, kintu arekzonore buzái no fari otóba buzái no zani. Zen niki añí ekkán mesal di. Añára bout motto kuwafur maze bout kissú jinis dekí. Gúm gile kuwafur maze bout dhilla jinis dekí. In abar hoito saile, buzáito saile buzái no fari. Similar héndilla ekkán jinis, artist ókkole ekkán jinis feel goré de yiánoré, híbaye yiánoré sábar maiddome buzái dibolla cesta goré de. Bóle cúru hotá. Te ebar hár ekkán jinis híbaye mehsús goré de, híbaye feel goré de jinis yiánoré, híbaye dun thiañ di besibo hoó de, ho thiañ di besibo, hoçé besibo hoó de, in kissú no babe. Híbaye bos íbar ziyán mehsús goijjé yiánoré íbar canvas ot, habosot maze tulibolla saá de. Íba óilde artist, íba cóñço artist ók, dhoóñr artist ók, zettór artist ók, mot hotá óilde íba artist. Te ebar ikká aiyé, thiañr ikká aiyé. Thiañ di maincé artore kiyólla kini fele? Art hoó de íba ek zoinna honó jinis no. Uggwá maincóre ekkán artore arek zonore mehsús gorai don, yián óilde artistor ham. Arek zone art yiánoré mehsús goron, gorí faron, héddur gorí don, yián óilde artistor ham. Bad baki ze yiánoré mehsús gorí gorí híte yiánoré zeddur dam de, héddur iri, dam híba héddur ebe. Zen niki añí aziya, ehón to mashallah añárattún bout AI zomanar maze kélaite kélaite añár ekkán artore añí AI diyóre giya goijjí, añí yiánottún di diyum. Te jinis yiánoré añí keéngorí mehsús goijjí, yiánoré, mani ze tará art no goré, artor babote dur no buzé, taráre buzái dibolla bóliyóre AI lehére giya goijjí, añí yiánottún di diyum. Te onora yiánottún sai faribá. Te asóle jinis yián, ede yián maze ziyán dekór jinis, iín óilde añí mehsús goijjí de. Te kintu añí ze mehsús goijjí, yián AI di banai fara gottún, kintu honikkaye bout ki buzí no fare, bout ki buzí de táibo, bout ki buzí no fare. Kintu añí jinis yián AI ye ehón ziyán banaiye, yiánoré añí yián sábai fara gottún mehsús gorí félaiye. Mehsús gorí baade añí ki goijjí de, yián banaiye. Te tohón yiánoré hone hoçé di kini loibo, hone hoçé besiyum, yián añáttun kissú hono matát no aiccé. Añáttu hono matát no aiccé, kintu añí ziyán mehsús goijjí, yián goijjí de. Te fore zaiyóre no besi de no, beci. Art loiyóre thiañ hama za. Thiañ hama za. Kintu añí yián loiyóre hámaká edún thiañ hamaiyum de, yián eçé besiyum de, hoiyóre zodi honikka art goré de óile, art cíke de óile, onottún gorá no foribó. Te añí mane bec video no banai, bas ei jinis gán buzái dibolla bóliyóre video be record goijjá, ói no fari hoddur. Buzái faijjí no fari, bad baki añí beci hon aiyé yíanoré ignore goró.